Yes, balebe muriena mwabene, esubile ndi muli balayi, muli pyekho pyekho pyakekho pyakekho mwikomba musa muchenjezi muli khupupura murekuriwe namwe shili shirie. Umuboni wa Mukhotso Files Comedy weniyo fura khuba nga oli bingwa. Lunakhu lwe shalelo balebe eshindu sha moko shahambile asi ni angachi. Balebe ba bawakisi ba Mukhotso Files banoma bari ne Mukhotso kholakho research ukhubolele moko ama khuli yena nisho shamanyisa shina. So Ndi khukhubolele ndi womuboni uwa Mukhotso Files. Moko ali mululomo lumasaba mo mwoko khulwa shina alaba mwoko mwo mwo shimanyisa ishindu shibotokhelele nga akari alimo kumuli mwo mwoko ariko niho khalala khalimo ori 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 khang'awu khano khalimo lusitachi ori bubele khubanga mwoko nga wamuwambile wamuminile wamuminile wamukhamula amamo kametsi ori kamabele shesi balanga bari lumwoko nenga mwo shimanyisa ishindu shiwanga shibotokhelele shikhune shikumu nga mukari mulimo khakhanya washitegere ela nga khakhanyakho mulimo kumuli mwoko ari mwoko ama waena ifwe bamasaba khukhwama muluchinji lwa masaba khuli ni moko ta khwabatsikana naye ta. Moko ama khu East African Coast, i Kenya, i Mambasa, i Nairobi aryo wetsa paka waba nga yingira ifwe nga Uganda ano. Ne ama wine ebyo byositsana khutsa khuba nga khubibona. Mwoko ali mululomo lumasaba ne muluzungu cassava. Cassava yuno ama mushigambo she lulatini shesi balanga bari casanova. So from cassava to from Casanova to cassava to mwoko khumutegeera mubwangu nenga anyowa khuba mululatini lukhale lubi nabi lurafu nga olutegeera ata esipedie so ari umulatini waloma ari esipedie ifwe fwenyene khunaba nga khushitegeera ne abandu babandi bali khushitegeera so bamala bamisamo shigambo Casanova nemwama muzungu waloma ari ah nekhulanga mwoko ori Casanova shinaba shilayi cassava bakhalamo so nafwe omumali waloma ari mwoko khubanga alimo kumuli ate alimo akhanya ate wakhuna kwegamba ate arera butsiba ari umumali khumulanga ari mwoko shitsa shirie khubanga nga waliye mwoko yuno khulwa starch umulimo ni itsamu ye kamabele eyo arera butsiba bukali khumukongo kwo omusani so wemila khusho waloma ari Ari butsiba bwo omusaani buli uri buwangamo so ate moko nga wamukhamuye ori amamo itsamo ori iwangamo so ate nga wamuliye ofuna butsiba abwo bukali so mumasabo aloma ari aa mwoko khekhumulange khurio khunamulanga khuri cassava ta. Ari nga nengubolele isibukho iya cassava namwe casanova namwe espedie. Moko itsa mu East Africa nga aram nga yetsa ni bali be ba Portugal era papa wa Cristiano Ronaldo kwegamba nga noshitegere mangu nashanguisilemo papa wa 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 Cristiano Ronaldo umusambi we kumupira usambila mu Man U niye urera moko mutwela khubarera moko munani mu East Africa e Kenya so moko arerwa ni papa wa Cristiano Ronaldo esi balanga bari Pedro Covira Aba ni Rwanda bamulanga bari Francisco d'Almeida waba ni, ni kukawe bamulanga Vasco da Gama so ni khotsawe eh, aba khotsawe bamulanga bari Rai Lourenco ra Vasco iba bosana bama khushalo shirie shitwela i Portugal shesi balanga bari Lisbon. Very good, haleluya. Ngakasa khuli khuchendela atwela ninawe khwama wama khumoko ngana omuboni wa mukhotsofeli shindu shashitegere bulayi so papa wa Cristiano Ronaldo itsa ariena khubanga efamily bakholakana barera moko mu Africa namwe East Africa moko i Portugal bamulisa tsimbitsi Bisolo bili ni esi khulanga khuri single stomach bili ni lisombo lirie litwela khukhwawukhana ndi bisolo bili ni kamasombo kane nga engafu nga tsimbusi. Tsimbitsi nio tsifura khulya moko so umundu ali ni single stomach so baloma bari ne khulwa shina khukhasuta moko yuno khwaba nga khumuyilakho mu East Africa khulwa shibarurira mu East Africa khwabalemesa nabi nabi khu capturinga East African coast so ba ari Mayi wa Cristiano Ronaldo niye owarera kamacheso amari nga balobele khuba nga bawambiwa East African people to be conquered Portuguese conquest waloma ari ari bayilile bilyo bye tsimbitsi nga waliye utumbila busa ori unyala nukhupana ni khukhola busa engumu ori unyala ta so basuta moko oyo bamurera bamulisa babandu East Africa. Era buli uwalyatsaka khumwoko awungukhatsakila busa ari bawamba bawamba kamaswa bawamba khu East Africa awo khwositsana nga shirangilwa nomusaani bari bari Francisco de Almeida abowe kamajowe umubi nabi. And remember bali ba Portugal bano nga betsa bafuna buwangafu bukali khutabula mu East Africa kwegamba khwilila atwela eshindu shino shabatambisa nabi aye babirira khuchendo lwesi balangatsaka bari North West Southern Route nga babirira emwalo oyo babira mu South Africa banina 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 e Mozambique paka batabula waene khu East Africa ari bamala lutwela umwiwana wa wa Francisco de Almeida bamulanga bari Ray Lourenco Ravasco waloma ari ne khunyala khwabirira eno esi khwabwe North East Southern Route nga babirira ano khu Red Sea lwawo lwolwo bikha ba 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 nibabarao khandu esi banga bari Suez Canal amukamba ayo nayo imeli yawambikhayo Suez Canal barema liloba lyo barusawo kametsi kabawo nga babirisilawo elyato lyawe banyalisa khuba nga batambula mu East Africa. So nga nengubolele endi Moko asibikha mu Portugal era nga umundu wakhurebele shirebo sha mangu mangu Moko ama wa mu Portugal arere wa nanu papa wa, wa Cristiano Ronaldo Pedro Covila nanu arera kamachesika bamulangile khuba mayi wa Cristiano Ronaldo bamulanga bari Lourenco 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 Sporting Lisbon na Sporting CP Lourenco Sporting CP so nga bibindu biweka mangu mangu mu meeting mwabamo nanu Vasco da Gama nanu ukundi Ray Lourenco Ravasco nanu ukundi Francisco de Almeida kwega mangu mangu shula shina barera moko barera moko khu khu khuwunza namwe khu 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 khusilwasa babandu mu East Africa banyalise khuba nga babawamba. Nga babandu balya nibo bakhola baryena ela nga balya babarera ni tsimbitsi khubaya barura mubyokhupana balya moko bakala babaya tsimbitsi banuna kamafura khwatokoyana ba Portugal bakhuwamba.